E lucha aki ta pa progreso den nos desaroyo sosial ekonómiko, pero tambe pa progreso den desaroyo di nos konsenshi i nos identidat kolektivo manera entre otro desaroyo di Museo Tula, Seri Neger i Parke di Lucha pa Libertat. Sí, Seri Neger! Pasobra esei mi a wòrdu akusá. Ami ta kontra pa mishi ku seri neger. Es mas, mi lo ke sinta ku e gruponan ku tin akinan ku ta sali pa nos defensa, dikon nos ta pensa di ban kumpra seri neger. Einan nos tin ku yega. Nos tin ku kumpra seri neger for di e doñonan ku tine, anto e diskushon a kaba. P'esei awe mi ta hasi un pelashon riba miembronan di Tweede Kamer ku ta aki t'ei presente, pa nan tambe aktivá i komprondé e nesesidat pa por hiba un proseso di sanashon serio i berdaderamente ku ta kontribuí na un desaroyo emansipatorio di Kòrsou i ta importante i nos ta spera di nan por lo muy ménos e siguiente puntonan. Uno, rekonosementu dor di Estado Hulandes di nan responsabilidat pa e atrosidat ku a tuma lugá, esta e akto kontra humanidat mediante sklabitut transatlántiko i su efektonan traumátiko ku ta stroba nos desaroyo. Number dos, un despensa serio i sinsero na pueblo di Kòrsou. Di tres, un muestra di responsabilidat i di hustisia sosial pa kontribuí na korekshon di impakto sindromátiko traumátiko riba nos desaroyo. Di kuater, un digno rehabilitashon di Tula, nos héroe nashonal i nos pionero pa rèspèt pa derechonan humano i pa derechonan fundamental di desaroyo. Sinku, i último, kumplimentu konsistente i koherente ku tur e diesinku kondishonnan mínimo pa e proseso di sanashon ku a sali for di diálogonan tené na Kòrsou riba impakto di herensia di sklabitut riba desaroyo di e yu di Kòrsou i riba desaroyo di nos nashon.